litli kassar á lækjarbakka. Litli kassar og ding-a-ling-a-ling. Litli kassar, litli kassar, litli kassar, allir eins. Einn er rauður, annar gulur, þriðji fjólublár og fjórði rönd og tvö. Allir búnir til og ding-a-ling-a, enda er. Þú virðist að hafa haft skrýtin draum, ég hef áhugað draum og ég kanna þig. Þú myndi aldrei trúa honum, en ég skal segja þér hansamt. Það var einhver allt á þaki. Svo komu tveir ernir og börðist og dó. Svo kom Valur, svo fór Valur áttina brott. Þú myndi eina stóttur og tveir miklir höfðingar munu berjast fyrir hana. Þeir munu báðir deyja, svo kemur annar maður og giftist henni. Hún var með barnið til sýstu stórstinn svo landa hann að aláði. Hjarnið menningur. Út í business og stofna heimili og svo fjölskyldan sett í kassa, sopla kassa. Barnið í miðinni fallega, andaði það barnið buð. Gunnlaugur vildi fara til útlanda, en faðir hans vildi ekki hann færi því að hann var 12 vetra. Gunnlaugur flutti til Þorsteins, hann tefldi oft þar við Helgu, þau urðu ástfangin. Gunnlaugur býður Þorstein hönd Helgu, en hann vill líka fara til útlanda. Og gifta ást ára. Oh man, ég vil svo mikið fara til útlanda, oh man, oh boy. Oh boy, oh boy, oh boy. Þorsteinn og Illugi gerði samning að hann mætti fara til útlanda. En ef hann kæmi ekki tilbaka eftir 3 vetra, myndi hann ekki giftast Helgu. Gunnlaugur varð gráður og var lengur en 3 ár í útlöndum og varð hirðmaður aðalráðs Englandskonungi svo hann gat ekki farið neitt. Svo hittir hann Hrafn og niðurlægur hann fyrir framan kong. Ég er svo undur, ég er að stríða. Ég er kongur. Hrafn fer til Íslands og biður hönd Helgu. Og þegar brúðkaupið hefst, þá kemur Gunnlaugur til Íslands. En einhver ræðst á Gunnlaug. Og Gunnlaugur fer úr lið og kemst ekki brúðkaupið til að stoppa það. Gunnlaugur og Hrafn ætli í hólmgöngu. Hólmgöngan var stöðvuð, þannig þeir fóru til Noregs og síðar til Svíþjóð í hólmgöngu. Fjólublár og fjórði rönd og tug, allir búnir til og dinga vinna, enda eru þeir allir eins. Litli kassar á lækjarbakka, litli kassar og dinga-linga-ling. Litli kassar, litli kassar, allir eins. Litli kassar á lækjarbakka, að lokum bæmast og fólk sem í þeim bjó. Er að sjálfsögðu sett í kassa, svarta kassa og alla er.